Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi qala fi kitabihil karim syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin an-nabiyil qail idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuriqat abwabun nar wa sutifat asyayatin. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'ihim ila yaumiddin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharain amin. Inna Allah azza wa jalla a'tan nabiyya khamsa layalin. Inna Allah satamani Gusti Allah iku a'ta. Inna Allah satamani Gusti Allah azza wa jalla iku a'ta paring sapa Gusti Allah an-nabiyya ing nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awi khamsa layalin ing 5 pira-pira wengi. Wa anna Allah lan satamene Gusti Allah azza wa jalla iku a'ta aweh sapa Gusti Allah sing nginggil wau a'tan nabi ngaten sing nginggil kula wangsuli. Inna Allah satamene Gusti Allah azza wa jalla iku a'ta aweh sapa utawa paring sapa Gusti Allah an-nabiyya ing nabi khamsa layalin ing 5 pira-pira wengi. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu memberi nabi selain Nabi Muhammad itu 5 malam. Wa anna Allah lan satamene Gusti Allah azza wa jalla iku a'ta aweh sapa Gusti Allah utawa paring sapa Gusti Allah al-Mustafa ing nabi kang dipilih. Al-Mustafa inggih punika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu muga paring rahmat ta'zim sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasé al-Mustafa wassalam lan muga paring kesejahteraan sapa Gusti Allah. Aweh khamsa layalin ing 5 pira-pira wengi. Nabi Muhammad memberikan sebuah pemberian yang Allah Subhanahu wa taala memberikan sebuah pemberian kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu berupa 5 malam. Al-ula utawi kang kawitan sing pertama iku Lailatul Mu'jizati wengine mukjizat wal qudrati lan wengine kuwasa kekuasaane wengi kekuasaan utawa wengi kuwasa. Yang pertama ini Allah memberikan sebuah pemberian yang berupa malam. Yang malam ini malam mukjizat. Malam yang melemahkan orang yang tidak beriman sehingga orang tidak beriman tidak bisa berkata apa-apa karena sudah terkalahkan dengan mukjizat. Dan kudrah kuasa ini Nabi Muhammad mendapatkan anugerah mampu melakukan sesuatu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Wahya utawi Lailatul Mu'jizah wal Qudrah iku Lailatul Syiqaqil Qamar wengi sigare bulan. Wengi sigare bulan.
utawi mengkono wengi sigari bulan iku qaluhu dawuhe Gusti Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Gusti Allah iqtarabatis sa'atu wang syaqqal qamar iqtarabat wis cedhak apa as-sa'atu kiamat wang syaqqalan dadi sigar utawa terbelah apa al-qamaru bulan. Malam yang pertama adalah malam mukjizah, malam kudrah, malam yang melemahkan orang yang tidak beriman sehingga mau tidak beriman tidak punya alasan, walaupun ada sebagian yang tetap tidak mau beriman. Dan malam yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diberikan kepada nabinya sebagai tanda bahwa nabi tersebut memang benar-benar nabi Allah dan utusan Allah. Apa itu? Terbelahnya bulan. Terbelahnya bulan. Bulan itu pernah terbelah menjadi dua. Seperti dalam surat Al-Qamar, telah dekat kiamat dan bulan telah terbelah. Surat Al-Qamar ayat 1. Wa kana lan ono apa ing filatul bahri dadi maknane airnya lautan ada airnya terbelah ngoten mawon. Wa kana lan ono apa ing filatul bahri kabelai segara terbelahnya lautan iku li Musa alaihi salam kedue Nabi Musa alaihi salam wa huwa hale utai Musa iku yatribu mukul sapa Musa al asa ing mukulake wa huwa utai Musa iku yatribu mukulake sapa Musa al asa ing teken wang syikaku wal ing syikaku utawi terbelah bulan iku li Muhammadin kedua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa utawi ing syikak terbelah bulan iku bi isyarati usbu il Mustafa kelawan isyarat derijine Nabi Muhammad utawa Nabi kang dipilih kelawan isyarat derijine Nabi kang dipilih sallallahu alaihi wasallam wa huwa mongko utawi ing syiqaq terbelah bulan iku ilmu luweh agung fil mu'jizat ing dalem mu'jizat wal ijazilan ngapesake musuh utawa ngapesake wong sing ora iman wal qudrati lan kuwasa. Zaman dahulu laut merah pernah terbelah zaman Nabi Musa. Bulan juga pernah terbelah pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terbelahnya lautan itu karena Nabi Musa memukulkan tongkatnya dengan izin Allah sehingga laut terbelah airnya. Tetapi kalau terbelahnya bulan cuma dengan isyarat jari saja. Nabi Muhammad isyarat jari terbelah. Lebih besar mana? Jelas cuma dengan isyarat sudah terbelah. Kalau Nabi Musa dengan memukulkan tongkatnya lebih besar atau lebih agung dengan isyarat saja. Cukup dengan isyarat sudah terbelah. Kalau Nabi Musa perlu memukulkan tongkatnya. Jadi mukjizatnya lebih besar mana? Lebih besar Nabi Muhammad SAW. Dilihat dari yang terbelah. Nabi Musa lautan, Nabi Muhammad bulan. Bulan dan lautan
lebih besar bulan. Mukjizatnya lebih besar mana? Lebih besar Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, malam itu, malam terbelahnya bulan itu adalah malam i'jaz, malam melemahkan musuh, melemahkan orang tidak beriman, sebagai tanda bahwa Nabi Muhammad adalah benar-benar Nabi, benar-benar utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan mukjizat itu, walaupun ada yang tetap tidak beriman. Wasaniyatu taikang kaping pindho iku Lailatul Ijabati, wengi nyembadani wa da'wati lan donga. Wasaniyatu taikang kaping pindho iku Lailatul Ijabati, wengi disembadani, wa da'wati lan wengi donga utawa dikabulne dongane. Utawi mengkono iku kauluhu dawe Gusti Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Gusti Allah. Wa idza sarafna ilaika nafaram minal jinni yastami'una al-Qur'an. Surat Al-Ahqaf ayat 29. Wa idza sarafna lan nalika ngadepake ingsun Allah ilaika maring sira Muhammad nafaran ing golongan kelompok minal jinni saking jin yastami'una mongko padha ngrungokake sapa jin Al-Qur'an ing Al-Qur'an. Yang kedua adalah malam dikabulkannya doa, malam dikabulkan dan malam berdoa. Seperti halnya firman Allah Subhanahu wa Ta'ala pada surat Al-Ahqaf ayat 29, dan telah aku hadapkan kepadamu sebuah kelompok atau golongan dari jin, maka mereka mendengarkan Al-Quran. Ini menunjukkan suatu dikabulkannya doa pada ayat ini. Para jin beriman dengan Nabi Muhammad SAW, yang mana keimanan tersebut tentu menunjukkan suatu dikabulkannya sebuah keinginan. Nabi Muhammad ingin banyak yang beriman kepada Allah, lalu dihadapkanlah jin itu mau mendengarkan Al-Quran. Ini juga mukjizat. Wasalisatu taika kang kaping telu iku Lailatul Hikami, wengi pira-pira hikmah, wal qawbiyati lan putusan. Utahe mengkono iku qauluhu dawuh Gusti Allah Ta'ala kang maha luhur sapa Gusti Allah. Inna satamene ingsun iku anzalna, wis nurunake sapa ingsun wa Al-Qur'an fi lailatin ing dalem wengi mubarakatin kang den berkahi. Inna satamene ingsun iku kuna ana sapa ingsun iku mungzirina, zat kang meden-medeni, fiha ing dalem lailatul mubarakah, fiha ing dalem lailatul mubarakah yufrahu den pisahake apa kul den pisah apa kulu amrin saben perkawis den pisah apa kulu amrin saben-saben urusan utawa perkawis hakimin kang akeh hikmahe. Surat Ad-Dukhan ayat 34. Yang ketiga adalah malam hikmah, dalam malam keputusan. Malam hikmah ini misalnya pada surat
Ad-Dukhan ayat 3 dan 4. Aku telah menurunkan Al-Quran di malam yang diberkahi. Ini menunjukkan suatu hikmah. Malam yang diberkahi ini tentu malam yang tidak biasa atau malam yang luar biasa. Seperti halnya yang kita jalani adalah bulan Ramadan. Karena Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan, maka hikmahnya ibadah di bulan Ramadan dilipat gandakan. Dan banyak sekali dosa-dosa yang diampuni, banyak sekali yang dibebaskan dari neraka. Ini malam hikmah. Malam hikmah dan malam keputusan, memang sudah diputuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, bahwa di bulan Ramadan itu setiap perkara, setiap urusan yang banyak hikmahnya terpilahkan. Yang tekun beribadah dan yang tidak, yang tekun baca Al-Quran dan yang tidak, dan lain-lain dipilah-pilahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa rabi'atu taikang kaping 4 iku lailatul dunuwi, malam nyedak, wal qurbati tegese nyedak teng Gusti Allah. Wa hiya utawi lailatul dunuwi wal qurbah iku lailatul mi'raji, wengi mi'raj utawa malam mi'raj. Mi'raj niku munggah teng Sidratul Muntaha kepanggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Isra itu perjalanannya masih di bumi. Kalau Mi'raj itu bumi menuju langit 1, 2, 3 sampai 7, naik lagi dan naik lagi sampai Sidratul Muntaha. Utawi mengkono Lailatul Dunu wal Qurbah iku qauluhu dawuh Gusti Allah taala kang mulur sapa Gusti Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Surat Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi maha suci zat utawa Gusti Allah. Asra kang wis nglakokake sapa alladzi Gusti Allah. Bi 'abdihi ing kawulane alladzi lailan ing dalem suwijining wengi nglakokake minal masjidi saking Masjid Al-Harami kang mulya, Masjidil Haram ilal masjidi maring Masjid Al-Aqsa kang adoh, Masjid Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa. Yang keempat adalah malam dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Nabi Musa pernah ditemui Allah, hanya nurnya yang menemui Allah. Tapi kalau Nabi Muhammad langsung bertemu dengan Allah, menghadap Allah dengan dekat, sangat dekat. Nah, malam ini adalah malam yang keistimewaan. Yang keempat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad lebih dekat daripada nabi-nabi yang lain pada waktu bertemu dengan Allah. Wa amal khamisatu ana penutai kang kaping 5 iku falailatus salami, mongko wengi salam kesejahteraan atau keselamatan, wa tahiyyati lan wengi penghormatan. Utawi mengkono wengi assalam wengi at-tahiyyah iku qauluhu dawuhe Gusti Allah. Inna anzalnahu fi lailatul qadar ila qaulihi ma tumeka dawuhe Gusti Allah ta'ala kang maha luhur sapa Gusti Allah, tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Al-Qadar ayat sekawan. Inna satamene ingsun Allah iku anzalna wis nurunake sapa ingsun Allah hu ing Al-Qur'an fi lailatul qadri ing dalem wengi qadar. Ila qaulihi tumeka dawuh Gusti Allah taala kang mulur sapa Gusti Allah, tanazzalu
padha turun utawa padha mudhun sopal malaikatu malaikat warrohu lan malaikat enten sing ngendikaken Jibril, enten sing ngendikaken macam-macam. Kalau ini keteranganipun fiha ing dalam Lailatul Qadar, yakni ngersakake sapa Gusti Allah Lailatul Qadri ing wengi Qadar. Yang kelima, malam salam dan malam tahiyah, malam kesejahteraan dan malam penghormatan. Apa penghormatannya? Al-Quran diturunkan, yang mana Al-Quran ini sebagai kitab penutup dari kitab-kitab yang terdahulu. Itu malam penghormatan. Para malaikat turun ke bumi, malaikat Jibril dan malaikat yang lain turun ke bumi. Malaikat-malaikat yang lain berdiri di gang-gang menyambut orang-orang yang beribadah. Pada malam Qadar, para malaikat mengucapkan salam kepada orang beriman, menyalami kepada orang beriman, mengamini doanya orang beriman. Ini sebuah malam penghormatan. Walaupun yang didatangi para umatnya tentu karena kalau umatnya itu mulia, berarti nabinya jelas lebih mulia daripada nabi yang lain. Waru ya lan diriwayatake Ani bin Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu ma'aqa annahu sak temene Abdullah bin Abbas iku kala dawuh sapa Abdullah bin Abbas idza kana nalika ana apa Lailatul Qadri wengi Qadar ya'muru mongko perintah sapa Gusti Allah ya'muru mongko perintah sapa Allah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu maha suci Gusti Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Gusti Allah subhanahu maha suci Gusti Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Gusti Allah merintah merintah Jibril ing malaikat Jibril alaihi salam ayang zilai ing yen to mudhun sapa Jibril ilal ardi maring bumi. Diriwayatkan dari Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas berkata begini, apabila malam Qadar itu sudah tiba, maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Jibril untuk turun ke bumi. Wa ma'ahulan iku sertane malaikat Jibril. Suka nusidratil muntaha utawi pira-pira malaikat kang manggon ing sidratul muntaha utawi pira-pira malaikat kang manggon ing sidratul muntaha. Dan pada waktu malaikat Jibril turun ke bumi ini disertai para malaikat yang menempati sidratul muntaha. Jadi ada malaikat yang menempati langit 1, langit 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada malaikat yang menempati Sidratul Muntaha. Ini malaikat Jibril turun ke bumi beserta para malaikat yang menempati Sidratul Muntaha. Malaikat yang menempati langit 1, langit 2, langit 3, 4, 5 dibandingkan sampai langit 7 dibandingkan dengan malaikat yang menempati Sidratul Muntaha, kedudukan yang paling lebih tinggi adalah malaikat yang menempati Sidratul Muntaha. Kalau malaikat yang kedudukannya tertinggi saja ikut turun, ini menunjukkan sebuah hal yang sangat luar biasa bagi umatnya Nabi Muhammad SAW. Sebeuna rupane 70 apane alfa malakin ewu malaikate 70.000 malaikat yang menempati Sidratul Muntaha. Wa ma'ahum lan iku sertane sab'una alfi malakin 70.000 malaikat aluyatun utawi pira-pira bendera min nurin saking nur atau cahaya. Malaikat itu membawa bendera yang benderanya terbuat dari cahaya.
Bendera itu berupa cahaya, dari cahaya. Fa idza habatu mongko nalika mudhun sapa malaikat sing jumlahe 70.000 utawa malaikat sing manggon Sidratul Muntaha ilal ardi maring bumi, rokaza mongko nancepake sapa Jibril, malaikat Jibril alaihi salam, liwa'ahu ing genderane malaikat Jibril, wal malaikatulan malaikat malaikatulan pira-pira malaikat uga nancepake alwiyatahum ing pira-pira genderane malaikat sing manggon ing Sidratul Muntaha fi arba'ati mawatina ing dalem papat pira-pira panggonan. Malaikat Jibril turun beserta para malaikat yang menempati Sidratul Muntaha membawa bendera. Malaikat Jibril membawa bendera, para malaikat yang menempati Sidratul Muntaha juga membawa bendera. Kemudian malaikat Jibril menancapkan benderanya. Malaikat yang lain yang menempati Sidratul Muntaha juga menancapkan benderanya di 4 tempat. Di 4 tempat. Ing dal Ka'bati, ing dalem sandinge Ka'bah siji. Enten ngen Ka'bah. Enten ngriwayataken ndhuure Ka'bah. Dan sing ngriwayataken nggih dhuwure Ka'bah. Wa inda qabrin Nabi lan ing dalem sandinge kuburane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua, tempat yang kedua, yang satu di Ka'bah, yang kedua di samping kuburannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inda Masjid Baitul Maqdis lan ing dalem sandinge Masjid Baitul Maqdis Palestina, Masjid Al-Aqsa juga ditancapkan benderanya. Wa inda Turis Sina, wa inda Masjid Turis Sina lan ing dalem masjid lan ing dalem sandinge Masjid Tursina. 4 tempat. Di Ka'bah, kuburan Nabi, Masjid Al-Aqsa, Tursina, Masjid Tursina. 4 tempat. Para malaikat dan para malaikat yang menempati Sidratul Muntaha dan malaikat Jibril. Sumaya kulo nulid matur sapa Jibril, malaikat Jibril alaihi salam. Setelah mereka turun menancapkan benderanya di 4 tempat tadi, kemudian malaikat Jibril berkata, tafarraqu pisah-pisah sira kabeh. Malaikat Jibril memerintahkan agar mereka berpencar. Para malaikat itu yang turun ke bumi berpencar. Fa tafarraqu mongko padha pisah sapa malaikat. Kemudian malaikat itu segera berpencar ke sana kemari, berpencar. Fala tabqa mongko ora tetep ana nggih saged tetep manane. Apa darun omah. Dar niku rumah dan pekarangannya. Dar rumah dan pekarangan. Apa darun omah sing beserta pekarangan. Wala hujratun lan ora kamar. Wala baitun lan ora omah tok nek bait omah saja, rumah saja. Wala safinatun lan ora perahu. Maka tidak tersisa sebuah rumah dan tidak tersisa sebuah kamar. Tidak tersisa sebuah rumah. Kalau tadi rumah yang pertama adalah rumah yang beserta pekarangannya. Rumah, kamar, rumah dan pekarangan tidak tersisa. Fiha ing dalem dar hujra bait safinah wala safinatin kula wangsuli wala safinah ngoten safinatun kula wangsuli fala tabaqa mongko ora tetep apa darun ora tersisa. Fala tabaqa mongko ora tersisa apa darun omah beserta pekarangane wala hujratun lan ora kamar wala baitun lan ora omah tok bait wala safinatun lan ora perahu fiha ing dalem fiha kang iku ing dalem dar hujrah bait safinah mukminun utawi wong lanang kang iman au mukminatun utawa wadon kang iman illa dakhalat kejaba mlebu
sapa al malaikatu pira-pira malaikat fiha kang iku ing dalem fiha ing dalem ngoten ila dakhulat kejaba mlebu sapa al malaikatu malaikat pira-pira malaikat beberapa kalau malaikah jamak dari malak fiha ing dalem dar fujrah bait safinah. Kemudian malaikat tadi diperintahkan malaikat Jibril, malaikat yang menempati Sidratul Muntaha tadi diperintah malaikat Jibril berpencarlah ya setelah turun ke bumi menancapkan benderanya di 4 tempat tadi, di Ka'bah, di sisi kuburan Nabi, di sisi Masjid Aqsa, di sisi Masjid Tursina. Setelah itu malaikat Jibril memerintahkan berpencar, kemudian para malaikat itu berpencar. Nah, malaikat itu tidak ada rumah, tidak ada kamar, tidak ada perahu atau tempat-tempat yang lain yang di situ ada orang yang iman laki-laki, yang di situ ada orang yang iman wanita, kecuali malaikat itu masuk di dalam rumah tersebut. Intinya begini, malaikat itu akan masuk di suatu tempat yang di situ ada orang yang beriman, baik laki-laki atau wanita, pasti dimasuki. Pasti dimasuki oleh malaikat-malaikat tadi. Semuanya dimasuki ila baitun kejaba omah fihi kang iku ing dalem bait kalbun utawi asu utawa kire au khinzirun utawa babi au khamrun utawa jenis minuman keras au junubun utawa wong junub junub niku orang yang harus mandi besar min haramin saking junub haram saking junub haram au suratun utawa gambar. Semua rumah, kamar, bahkan perahu yang tidak ada di rumah dimasuki, atau kapal-kapal orang yang berada di luar dimasuki semuanya, kecuali yang di perahu atau rumah atau kamar tersebut ada anjingnya. Di karangan rumah ada anjingnya, ada babinya, ada minuman kerasnya, atau orang tersebut junub dari hal yang haram seperti zina dan lain-lain. Atau di kamar atau rumah itu ada gambarnya. Gambar apa? Gambar yang terbuka auratnya. Gambar yang terbuka auratnya. Tidak dimasuki oleh malaikat itu. Fayusabbihuna mongko padha maca tasbih sapa malaikat utawa nyucèkaken sapa para malaikat wa yuqaddisuna lan padha nyucèkake sapa malaikat maca tasbih wa yuhaliluna lan maca tahlil sapa malaikat la ilaha illallah sing mlebu teng griya utawa pekarangan wa istaghfiruna lan padha maos istighfar sapa para malaikat utawa njalukake ngapura sapa para malaikat li ummati Muhammadin keduwe utawa maring li ummati Muhammadin maring umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta idza kana hingga nalika tinemu apa waktu fajar yas'aduna padha munggah sapa malaikat ila samai maring langit fastaqbilu mongko padha madhep hum ing malaikat sapa sukanu sama'id dunya pira-pira malaikat kang manggon ana ing langit donya langit pertama fayakuluna mongko padha matur sapa malaikat sing manggon ing langit pertama utawa langit donya lahum maring para malaikat sing bar mudhun wau min aina saking endi panggonan
aqbaltum madhep sapa sira kabeh. Malaikat yang masuk ke rumah tadi membacakan tasbih, membacakan tahlil, mengistighfarkan atau memintakan ampun kepada umatnya Nabi Muhammad SAW sampai waktu fajar. Kalau sudah waktu fajar tiba, maka malaikat itu naik lagi, naik terus sampai di langit pertama atau langit dunia. Bertemulah para malaikat, yang malaikat itu memang penghuni langit pertama atau langit dunia. Para malaikat penghuni langit dunia ini bertanya kepada para malaikat yang baru saja turun ke bumi ini, dari mana kalian? Fayakuluna mongko padha jawab sapa malaikat sing bar mudhun, sing manggone enten ngen Sidratul Muntaha biasane. Kuna ana sapa kita iku fid dunya ing dalem donya, bar mudhun sangka donya. Li ana lailata krana satemene wengi iku Lailatul Qadri, wengi qadar li ummati Muhammadin, keduwe umate Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabannya para malaikat yang baru saja turun itu, kami baru saja dari dunia, karena malam ini adalah malam qadar untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko matur sapa sukan sama dunya, pira-pira malaikat kang manggon ing langit dunya utawa langit pertama. Kemudian malaikat yang tadi, malaikat kan naik terus bertemu di malaikat di langit pertama atau malaikat yang menempati langit dunia. Kemudian malaikat itu berkata lagi yang berada di langit pertama. Malaikat itu naik bertemu di malaikat di langit pertama. Nah, para penghuni langit pertama ini bertanya, dari mana kalian? Dijawab, dari dunia. Karena malam ini adalah malam Lailatul Qadar untuk umatnya Nabi Muhammad. Malaikat yang berada di langit pertama berkata lagi, ma fa'alallahu bihawaiji ummati Muhammadin ma'ing apa fa'ala agawe sapa Allah Gusti Allah bihawaiji ummati Muhammadin ing pira-pira kebutuhane umat Muhammad. Apa yang dilakukan Allah Subhanahu wa taala terhadap hajat-hajatnya umat Nabi Muhammad, kebutuhan-kebutuhannya umat Muhammad. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayaqulu mongko matur sapa Jibril, malaikat Jibril alaihi salam. Kemudian malaikat Jibril menjawab, innallaha sa'tamani Gusti Allah iku ghafaro ngampuni sapa Gusti Allah li sholihihim maring pira-pira wong kang soleh umat Muhammad. Wa syafa'ah lan nerima syafaat sapa Gusti Allah hum ing umat Muhammad fi talihihim ing dalem pira-pira wong lacute, lacut niku jahat utawa keji, ing dalam pira-pira wong kang lacute umat Muhammad. Jibril menjawab, ada apa yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang berhubungan dengan hajat-hajatnya umat Nabi Muhammad. Malaikat Jibril yang menjawab, Allah Subhanahu wa taala mengampuni orang-orang yang sholih, menerima syafaatnya ya, menerima syafaatnya para umat Nabi Muhammad untuk orang yang tolih atau yang keji atau yang jahat. Orang yang solih doanya diampuni, dan orang yang solih ini bisa menolong atau mensyafaati orang-orang yang keji. Ini malam qadar, luar biasa sekali. Orang yang solih diampuni, orang yang keji mendapatkan syafaat dari orang yang solih.
fatarfa'u mongko mbanterake sapa malaikatu sama dunya, banterake sapa malaikatu sama dunya, pira-pira malaikat langit donya, langit pertama langit donya niku banterake aswatahum ing pira-pira swarane malaikat langit pertama bitasbihi kelawan maca tasbih wa taqdisi lan nyucikake wasana ilan ngelem ala rabbil alamin ing atase pangerane kabeh alam syukron krana syukur lima maring perkara apa kang wis paring ing ma hu ing ma sapa Allah Gusti Allah hadhil umata ing iki umat awen minal maghfirati bayane saking maghfirah utawa ampunan waridwani lan keridhaan. Kemudian malaikat pertama tadi yang mendengar jawaban malaikat Jibril itu Allah mengampuni orang yang solih dan orang yang tolih atau yang keji mendapatkan syafaat dari orang yang solih. Setelah mendengar jawaban itu para malaikat langit dunia atau malaikat langit pertama mengeraskan suaranya bertasbih mengucap alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala karena syukur terhadap apa? Pemberian Allah Subhanahu wa taala terhadap umatnya Nabi Muhammad SAW. Apa pemberian itu? Maghfirah, ampunan dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Summa tusayyi'uhum malaikatu sami dunya ila samai salisah. Sumatu sayyi'u nuli ngiring hum ing malaikat sing bar mudhun wau utawa malaikat sing manggon Sidratul Muntaha bar mudhun ing donya pas tekan langit pertama ditakoki dijawab sapa malaikatu sama'id dunya kula wasul itu matus tusayyi'u hum nuli ngiring hum ing para malaikat sing bar mudhun ing bumi nggih punika malaikat sing manggon Sidratul Muntaha sapa malaikatu sama'id dunya malaikat langit dunya utawa malaikat langit pertama ila sama'id tsaniyati maring langit kaping pindho. Kemudian malaikat langit pertama ini mengiring malaikat yang baru saja turun ke bumi tadi digiring atau dikawal, diikuti, diarak menuju langit kedua. Yang baru saja turun tadi diiringi oleh para malaikat yang ada di langit pertama menuju langit kedua. Sumaka dzalika nuli kaya mengkono langit donya, langit pertama. Sumaka dzalika nuli iku kaya mengkono langit pertama, samaun utawi langit ba'da sama'in indal musawise langit ila sabiati maring langit kaping 7. Demikian juga malaikat yang berada di langit kedua itu mengiring malaikat yang baru turun tadi menuju langit ketiga. Malaikat yang berada di langit ketiga mengiring malaikat yang turun tadi, yaitu yang aslinya bertempat di Sidratul Muntaha menuju langit keempat sampai ke langit 7. Demikian juga. Sumaya kulo nuli matur sapa Jibrilu malaikat Jibril alaihissalam, ya sukanusi samai, pira-pira malaikat kang manggon ing pira-pira langit, irji'u padha bali ya sira kabeh. Jadi digiring malaikat yang berada di langit pertama tadi mengiring menuju langit kedua. Malaikat yang langit kedua itu mengiring lagi terus bersamaan, tidak malaikat yang berada di langit pertama mengiring menuju langit kedua, malaikat yang berada di langit kedua dan malaikat yang berada di langit pertama mengiring terus menuju langit ketiga. Terus banyak sekali terus mengiring terus.
Setelah sampai di langit ketiga, malaikat yang berada di langit ketiga bersamaan dengan malaikat langit pertama, bersamaan malaikat langit kedua mengiring ke langit keempat. Sampai di langit keempat, malaikat yang berada di langit keempat, malaikat yang berada di langit ketiga, kedua, ke satu mengiring menuju langit ke lima sampai ke langit tujuh. Setelah sampai ke langit ketujuh, malaikat Jibril berkata, ya sukanus sama itu, ya sukanas sama itu, ya sukanas samawati. Hei piro-piro malaikat kang manggon piro-piro langit, hei para malaikat yang menempati langit-langit, baik langit 1, 2, 3 sampai 7 tadi, irji'u podo balio sira kabeh, kembalilah kalian, hei para malaikat yang menempati langit, kembalilah. Fatarji'u mongko bali sapa malaikatu kulis samain. Fatarji'u mongko bali sapa malaikatu kulis samain, pira-pira malaikat saben langit, ila maudhi'ihim maring panggonane kul malaikat. Kemudian para malaikat tersebut kembali ke tempat masing-masing. Wayarji'u lan bali, yang tadi semua mengiring, yang langit pertama mengiring ke langit kedua, yang kedua bersamaan dengan yang malaikat langit pertama mengiring ke langit ketiga, yang langit ketiga bersamaan para malaikat langit kedua bersamaan lagi dengan malaikat langit pertama mengiring menuju langit keempat, yang berada di langit keempat mengiring lagi, diikuti para malaikat langit ketiga, langit kedua, langit pertama mengiring sampai langit ketujuh, semuanya ikut mengiring sampai di langit ketujuh. Baru malaikat Jibril mengatakan, wahai para malaikat yang menempati langit, kembalilah. Fatarji'u malaikatu kulis samain ila maudhi'ihim. Kemudian para malaikat yang menempati langit itu kembali ke tempat masing-masing. Wayarji'u lan bali sapa sukanu sidratil muntaha, pira-pira malaikat ingkang manggon ing sidratul muntaha, ila sidrah maring sidratul muntaha. Kemudian malaikat yang langit ini malaikat langit kembali ke langit masing-masing, malaikat sidratul muntaha ini kembali ke sidratul muntaha. Wa yaqulu mongko matur sapa sukanu sidra, wa yaqulu mongko matur sapa sukanu sidra, pira-pira malaikat kang manggon ing sidratul muntaha, aina kuntum, aina iku ing dalam endi nggon kuntum ana sapa sira kabeh. Kemudian langit yang berada di Sidratul Muntaha itu berkata, di mana kalian itu nanti akan berada? Fayujibuna mongko padha jawabi sapa malaikat Sidratul Muntaha, mislama ajaba, mislama haling umpamani perkara ajaba kang jawabi sapa ahlus sama dunya, penduduk langit dunya utawa langit pertama. Ya, malaikat yang berada di Sidratul Muntaha tadi mengatakan, kalian akan ke tempat mana? Langit pertama menjawab, aku akan kembali ke langit pertama. Malaikat kedua menjawab, aku akan kembali langit kedua, ke langit kedua. Malaikat ketiga juga menjawab, aku akan kembali ke langit ketiga. Malaikat keempat juga menjawab, aku akan kembali ke langit keempat. Dan demikian juga seterusnya sampai para malaikat yang menempati langit ketujuh. Fatarfa'u mongko banterake sapa sukanu Sidratul Muntaha, pira-pira malaikat kang manggon ing Sidratul Muntaha, aswatahum ing pira-pira swarane sukanu Sidratul Muntaha bitasbihi kelawan maca tasbih wa taqdisi lan nyucake. Kemudian para malaikat yang menempati Sidratul Muntaha tadi mengeraskan suaranya baca tasbih dan mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Fatasma'u mongko krungu apa jannatul ma'wa, surga ma'wa,
Summa jannatu na'im nuli surga na'im, summa jannatu adnin nuli surga adn, summa firdaus nuli surga firdaus. Kemudian jannat ma'wa, surga na'im, surga adn, surga firdaus mendengar suaranya para malaikat tadi yang mengeraskan suaranya. Fayasma'u arsyur rahman. Wallahu a'lam bishawab. Wal afa minkum. Assalamualaikum.